ba. Ha'u hanoin ita-nia amá komprende durante ita tinan lima hamutuk. Tanba ne'e nia delega ha'u atu ko'alia. Agora prontu atu hatán ita-boot sira. Di'ak, Prezidente, atu konfirma kona-ba meza, proposta meza estabelese servisu de, sin, Klaru, Prezidente nia papél tuir rejimentu haruka, ha'u sei hala'o knaar hanesan Prezidente, mas ha'u iha meza ne'ebé bele apoiu ha'u, ha'u sei fahe servisu para ami bele servisu hamutuk hanesan ohin iha plenária laran mós ha'u hatete. Ne'e normál iha ne'ebé de'it. Ya. Tanba nune'e, sira koadjuva papél do prezidente. Ne'ebé sira sei halo, ne'ebé ke ha'u labele, ou ne'ebé ke ha'u bele fahe ba sira, ha'u sei fahe ba sira. Prezidente, ita haree iha lejizlatura sestu ne'e meza maioria husi feto, karik lejizlatura ne'e marka istória foun, correto? Bem, depois de hanesan ohin ha'u hatete jogo iha plenária, señór deputadu Alexandrino hanesan nia vise, nia mane ida, nasaun o mais bonito entre as senhoras. Ne'ebé ha'u espera katak ho kompozisaun da meza, atu mane ka feto, com certeza marka istória iha Timor-Leste, maibé o que é importante, produtividade ami-nian, ida-ne'e mak importante tebes. Ya. Prezidente, oinsá ho estabelesimentu komisaun espesializada sira karik? Ami prepara ona, tanba ne'e mak ohin loraik, ha'u husu urjente ba bankadas sira hotu, atu kompoin sira-nia prezidentes, vise-prezidentes, para bele orsida loraik ami iha enkontru determina ajenda tuirmai. Tanba iha deliberasoens ke ami tenke halo i presiza iha enkontru líderes das bankadas atu deside. Ya. Pasta husi komisaun espesiál karik sei kaer husi bankada. Iha hotu ona, com certeza katak sei hili, kada komisaun sei hili nia prezidente, vise ou sekretáriu. Maibé kompozisaun dos númeru dos deputadus ami prepara hotu ona kedas iha sesta-feira. Ne'ebé la iha problema. Karik komisaun espesializada sira sei iha mudansa husi komisaun A husi B, ka sei mantein? Não, até este momento ami iha susar uitoan atu fahe se diminui ou aumenta. Tanba tenke iha, como é que dizer, balansu entre deputadus ninia partisipasaun iha kada komisaun para sira iha reprezentatividade. Klaru katak iha impedimentus balu, ne'ebé bankada sira ki'ikoan tenke fahe papél didi'ak para ida ne'ebé mak sira interesadu, labele iha fatin hotu. Para se lae bankada boot mak prejudikadu, ne'e? Maibé ida-ne'e sei hato'o iha líderes das bankadas, líderes da bankada maka sei apoiu i sei mai votasaun iha plenária. Ya. Karik ohin Prezidente rona ona razaun husi deputadu Kalok, ne'ebé ke ohin la to'o hotu? Não, ohin ha'u bá konfirma, la'ós tanba la hatene, maibé a própria bankada dehan nia bá ospitál mai tarde, devia hatete. Kuandu bolu nia la iha, hatete katak auzente, mas la iha ne'e ema ida ke hatene meza. Tanba deputadu sira la'ós sa'e husi fatin ida de'it, loos ka lae? Sira sa'e hasoru malu, ami mós susar atu kontrola mak ida ne'ebé. Ya. Ne'ebé ha'u la iha problema tanba maioria votou a favor i é legál. Ya. Prezidente, ita hatene katak Parlamentu indigita Primeiru-Ministru. La'ós ami mak indigita. Ya. Koligasaun mak sei indigita. Ha'u hanoin ida-ne'e klaru tebetebes, partidu vensedór mak sei sai Primeiru-Ministru. Klaru, ne'e? Ne'e lei. Ya. Prezidente, ita hatene katak Parlamentu mak hahoris governu. Essa preferénsia Parlamentu nian ba governu? Bem, ne'e kompeténsia eskluziva do Primeiru-Ministru. Ne'ebé ha'u fiar katak maun boot sei hili reprezentante di'ak para hodi hala'o servisu, hodi serví povu. Lembra? Ne'e klaru tebetebes. I ami Parlamentu ha'u tuku 9, ha'u iha ne'e ona. Para serví tenke iha pontualidade ho dixiplina. Mais tarde, iha semana ne'e sei vizita la? Bem, tomada de posse dia 1 de julho, se la sala. Iha tenke iha antes de haruka ba señór Prezidente da Repúblika, com certeza. Iha prosedimentus ne'e tenke tuir. Ya. Karik iha rekomendasaun ruma ba ligadu ba iha artigu 17 Konstituisaun, artigu 17 katak atu promove igualdade de jéneru. I ita haree estrutura ONU ita kompleta atu promove igualdade de jéneru. Ha'u fiar katak lei fó dalan, señór, ne'ebé depende ba, tanba iha ezekutivu la'ós hili tanba feto ou tanba mane, maibé haree ba nia kompeténsia ne'e bele uzufrui nia funsaun ka lae. Tanba ha'u fiar katak se Primeiru-Ministru mós tenke presiza ema ne'ebé atu servisu ne'ebá ajuda nia hodi rezolve problemas nasaun nian. Signifika put the right man right place. Well, ne'e ita mai ita-boot sira mak akompaña ba, maun boot hatete ona fulan ne'e la konsege ezerse nia funsaun, troka. Ida-ne'e normál iha ne'ebé-ne'ebé, i ha'u fiar katak maun boot sei halo eskolla ida, hanesan ita-boot hatete, right man in the right place. Ok? Prezidente, agora ida-ne'e tantu ona, eh? Deputadu foun sira tama daudaun iha bairru, la iha viaturas. La iha viaturas ne'e saida? Viaturas. Oh, viaturas. Ida-ne'e problema boot ida, ne'ebé ami uluk iha segunda lejizlatura mós enfrenta, terseira lejizlatura mós enfrenta, kuarta lejizlatura. I ha'u fiar katak deputadu sira ne'ebé iha pose karreta ke tenke fó fila, sira bele fó fila para hodi bele fasilita. Se hatete ami labele sosa, iha karreta tenke iha, loos ka lae, hanesan ha'u hatete ona iha primeira entrevista bainhira ha'u sai prezidente, hili ha'u sai prezidente, ok? Sira ne'ebé mak la reeleitu ba kinta lejizlatura, karreta tama hotu, tama hotu. Ha'u seidauk cek, tanba iha atividade barak ke ha'u labele bá tiha ona, ne'e kompeténsia do sekretáriu-jerál, ita-boot sira husu sé mak seidauk fó. I depois ita-boot sira tau iha jornál, tau bá. Ya, ha'u la iha problema, tanba tenke iha, para bele hala'o deputadu nia papél, ok? Muito obrigado. Ya, ha'u na'in-rua ne'e, ita ha'u sei iha ne'e, bele ko'alia ho média ami-nian, bainhira mak atu halo entrevista, matéria saida mak ita-boot sira hakarak ko'alia ho ha'u, para ha'u mós bele prepara, tanba ha'u la hatene buat hotu, ne'e ka? Ya, ok. Muito obrigada, eh? Ok, obrigada. Manu, bele foto mi kona ba, manu. Manu. Ini mana dia, manu? Hah? Ini dia, manu. Utama tuur fali mai.